Аԥсымра аҭашәаратәи аҳәааҿы ишьҭоуп иахьа ҳхы ахьхоу ақыҭа. Ҳарбага ишҳанаҳәаз еиԥш, арӷьарахьала иҿыгу амҩала ҳдәықәлеит. Ԥсоу аӡиас иаваршәны 3 километрк раҟара уцароуп ақыҭа агәанынӡа. Амҩан арахә ахьҳәаз адәеиужьқәеи ишәҭышха афҩы хаа зхылҵуаз аҵлақәеи ааԥын ҳшагәылоу ҳаилдыркаауан. 1884 шықәсазы еиҿкаан ари ақыҭа. Уи шьақәзырӷәӷәо ахаҳә ақыҭа агәаны иҳазгылоуп. 30-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ақыҭақәа зегьы рҟны аколхозқәа анеиҿыркаауаз аамҭазы, араатәи Сталин ихьӡ зхыз аколнхареи ааигәа иҟоуп ақыҭақәеи ааидҵаны еиҿыркааит аколнхара «Дружба». 1940 шықәсазы аколхоз ахашәала миллионк аҟынӡа инаӡон. Аколхоз миллионер ҳәагьы иашьҭан. Абаҳча ааӡара рнапы алакын. Аҭаҭын гектарк аҟынтәи 18 центнер роуан. Гектарк аԥҳәеиқәаҵәа аҟынтәи 300 тонна рҭаауан. Арахә ааӡарагьы рнапы алакын анхаҩцәа. Быжьҩык ақыҭауаа аџьа аветеран ҳәа ахьӡ рхын. Ақыҭараҿы акультуратә хан шәымазма, уаҟа иарбан усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауаз? Ара иҳаман аԥсыԥтә оркестр, ахор еиҿкаан, есышықәса Естониа имҩаԥысуаз ақәгыларақәа рхы рыладырхәуан. Ақыҭа изныкымкәа ахьӡ рыԥсаххьан, убри азкны акыр шәаҳахьоума шәара? Жәытәнатә аахыс ари аҵакыра дгьыл асаӡқәа ықәынхон. Араатәи амҩадуқәа руак Асаӡ ахьӡуп. Ақыҭа раԥхьа хьӡыс иаман Ермоловск, нас Леселиӡе ҳәа иахьӡырҵеит. 1992 шықәсазы Гьечрыԥшь ҳәа иԥсахын. Ирҳәоит уи ахьӡ амҳаџьырра ҟалаанӡа ара иқәынхоз Гьечаа рыжәла иахылҿиааит ҳәа. Телехәаԥшцәа, уажәы схы хоуп Гьечрыԥшьтәи абжьаратә школ ашҟа. Уажәы араҟа ҭынчроуп, избанзар аурокқәа цоит. Ари ашкол аҿы аҵара рҵоит 200-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ реиҳарак ҩык ари ақыҭа иатәуп. Бзиала шәаабеит, шәааи арахь. Аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Абри ашкол анбаргылаз, ҭоурыхс иамеи? Абри ашкол идыргылеит 1994 рзыҳәан. Идыргылеит ақыҭа, уаанӡа игылан ашкол ажәытә ықәганы абри аҿыц дыргылеит, абра ахыбра ижәбо. Абра ашкол иахьа ахәыҷқәа ҭоуп 200 рҟынӡа. Мкьалрыԥшь ҳахь иҳамоуп ақыҭа. Убраантәи ашкол аҷкәынцәа лыбаа ргоит ҳашкол ашҟа. Убра нас амамзаара иахҟьаны арҵаҩцәа ахьмаҷыз ала ашкол дыркын, сышҟа абрахь ииргеит. Иахьа абри ашкол иҭоуп хԥа-ԥшьба қыҭа. Ԥсоу ақыҭа, Гьачрыԥшь, Ԥшоухәа ҳәа иҟоу ақыҭа аҟынтә иаауеит, Мкьалрыԥшь аҟынтә иаауеит. Аклассқәа зегь ҳамоуп, ахәыҷқәа бзианы аҵара рҵоит, азыҟаҵатә классгьы ҳамоуп. Ҳәара уҭахума, ибзиоуп. Ахәыҷқәа ари ашкол ахь иаазго автобус бжьома? Автобусқәа ҳамоуп, ҩ-автобуск. Мкьылрыԥшь аҟынтә илыбаазго, изго иаазго автобус, Ԥсоу аҟынтә иаазго, изго автобус, ҩ-автобуск ҳамоуп, ашкол иадҳәалоуп. Ахәыҷқәа аԥсшәа абанӡардыруа? Аԥсшәа ара еиҳарак ирацәоуп аерман хәыҷқәа, ара еилаԥсоу хәыҷқәа рацәоуп, аестонеццәа ыҟоуп, анемец дыҟоуп, амолдованцәа ҳамоуп, аԥсуа ҳамоуп, еилаԥсоуп, аха аԥсуа бызшәа рҵоит. Ирҵоит ибзиа ибаны, ирҵоит ибзиаҵәҟьаны. Сиҵааит, зегь ӡытит, абӷьы птит, зегь шәтит, ашҭа абакоу, амра ԥхеит, аҵх иагхан амш иазхааит, ажәлар хиоуп, ашәа рҳәоит, адгәылара цаӷәан иларҵоит. Сан, сан, сыхара сан, бсызбом цәгьа сҳәара, сан, бзиа бызбоит, сылашара, быда сҳәарҭаӡам сара. Сан ибсыркуеит са снапала ашәҭ ҩ-чысқәа шьыжьымҭан, ибыдысныҳәалоит гәык-ԥсык ала, аҳәса рымч ныҳәасан. Абра абуфеҭ ҳамоуп, ахәыҷқәа аҩбатәи, ахԥатәи аурокқәа анынҵәо, 15 минуҭ, 15 минуҭ аус аԥҟара ҟаҵаны иҳамоуп. Аҩбатәи аурок анынҵәо 15 минуҭ аиҵбыратә класс акы иаауеит, акы инацҳауеит. Ахԥатәи аурок анынҵәо 15 минуҭ аиҵбыратә ааныжьны, агәыбжьынтәи аиҳабыратә класс акы инацҳауеит ҳәа иубаауеит. Актәи, аҩбатәи аблиуда ҳәа урысшәала иуҳәозар, иҳамоуп. Џьара складск рҭахызаргьы. Уи зегь ара иҟашәҵома? Ара аҩныҵҟа иҟаҳҵоит, ааи. Ара ахәы ҟазҵо дыҟоуп аповар. Иаҳҳәап, ахәыҷы 100-мааҭк имазар, изахәои убри ала? Абри акомплекс ҳәа, ари жәбо акомплекс 100-мааҭк иркуеит, картофелума, котлетума, ачаи, 100-мааҭк ҳәа ахәыҷы дылбааны акрифоит. Ааи. Агьыс иҭахызаргьы, 60, 70 мааҭ ҳәагьы акы дацҳаратәы ауп. Ача хәыда, ачаи хәыда. Абра ухы аныҩнало абри акоридор, убас иаҳгәеиҭоуп, ҳаԥхьаҟа амузеи, ашкол амузеи алаҳхыр ҳҭахуп, абарҭ ижәбо ахаҿсахьақәа рызегьы абри ашкол индыргылаз, анкьа аус зуаз арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, абас иалх-алхын иааԥшааз акартинкақәа ҟаҳҵеит. Абри ауада актовый зал ҳәа изышьҭоу аныҳәқәа ахьымҩаԥаҳго, аҵаратә апроцесс аума, иаарту аурокқәа роума, иуеиԥшым ахәыҷқәа зыҟаҵара акәашара инамаркны зегьы абра имҩаԥаҳгоит. Даара иҳахәоит, ашкол иахәҭоу уадоуп, ари ада ԥсыхәа ҳамам. Ахәыҷқәа аҵара шԥарҵо, лҵшәақәас иаадырԥшуеит? Алҵшәақәа бзианы иаадырԥшуеит, хаблагьы араионқәа рҿы ҳрылахәуп, ақалақь аҿы ҳахәаԥшуа ҳрылахәуп, Нҭыҵ ҳәа жәлаҽнак ҳаисышьҭын Москва, актәи аҭыԥ ааныркыланы иааит. Абас Нҭыҵгьы хәыҷык ҳанҭыҵуеит, егьырҭ ахәыҷқәа аҵара рҵоит, иҳашьҭоит, арҵаҩцәа рыдҵаны аҵара рҵоит. Ахәыҷқәа рзы еиҿкааума асекциақәа, аспорттә, акәашаратә? Иҳамоуп аԥсуа кәашара, мчыбжьык ҩымҭ даауеит ақалақь аҟынтәи, Гагрантәи арҵаҩы, ахәыҷқәа даара Иныҟәома уахь? Иныҟәоит, ааи, ибзиаҵәҟьаны. Аиҵбыратә класс, агәыбжьынтәқәа, аиҳабыратә классқәа хыџьара иҩшаны иазныҟәоит ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа џьара акыр иқәгылахьоума? Мамоу, ҩбаҟа сыԥсаҵоит, иара убри акружок ҳартижьҭеи, егьыс аныҳәқәа раан иқәгылоит, егьырҭ ҳара ҳқыҭа аҩныҵҟа. Аспорт аганахьала? Аспорт аганахьала хәыҷык ҳкәадоуп, уажәы аспортзал ҳаҿуп, аспортзал ҳзаалгаз еиԥш, ари иҿаҳкаар сҭахуп. Абри 3 миллионк арбоуп, миллионк абжак иақәҳарӡахьеит, даҽа миллионк абжак аанханы иҟоуп, убри иаҳгәы иҭоуп апол, ахәтәы апол, аелектричество, нас аԥхаратә акондиционерқәа, убас ҳгәы иҭоуп. Сгәы иаанаго убри ауп, абри асқәс ҳазҭоу, аҵара асқәс нҵәаанӡа иалагӡаны аусқәа нрыгӡаратәы аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа абаҩрҵәыра абамҩаԥырго? Амра аныԥхо, амш аныбзиоу, абра ҳашьҭахь, ашкол ашьҭахь аплощадка ыҟоуп, администрациа ааигәара адәы ҟьаҟьаӡа ишьҭоуп. Амшҵәҟьа анацәгьоу, аҩныҵҟара баҩрҵәырак имҩаԥыргаратә иҟаҳҵоит, аха убас ауп. Ахәыҷқәа рацәоуп, арҵаҩцәа рыла шәабанӡеиқәшәо? Иахьа арҵаҩцәа рыла зегь ҳамоуп, амаҭәарқәа уахь азыҳәан ҳабзиоуп. Ус маҭәарк ыҟаӡам ҳәа иааӡам, амаҭәарқәа зегь рымоуп, информатикоума, Аԥсны аҭоурыхума, аԥсуа бызшәоума, аматематика, афизика, зегь рыла ҳабзиоуп. Ашәҟәқәа, арҵагатә шәҟәқәа? Ашәҟәқәагьы иҳамоу рацәоуп, аха иҳамамгьы рацәоуп. Ну, ихынӡеилыскаауа аҵарадырра аминистрра ҩыза агәыӷра ҳамоуп, изҳауа ҳаԥхьа аҵара ҟәша ҳанала. Ари ауада анбеиҿышәкаа? Абри ҩысықәса ҵуеит, акласс уада акомпиутерқәа, ҩысықәса ҵуеит абра иҳамоуижьҭеи, еиҿкааны, арҵаҩы дыҟоуп, аинформатика рызҭо, ахәыҷқәа даара аинтерес рзацуп, ҟазарагьы бзиаҵәҟьаны ирылоуп, еиҳа атехника уажәы ахәыҷқәа еиҳа пату ақәырҵоит, аинтерес рымоуп. Даара еиҳахоит иахьатәи ҳҭагылазаашьа азыҳәан. Рызегьы аус ауоума? Рызегьы аус ауоит, акомпиутерқәа, аноутбук, иахьа ижәбо зегьы апроектор инамаркны, абри иҟоу атехника аус зегьы ауоит. Ашкол аҿы проблемас ишәымеи? Иагеи абри ашкол? Иахьа апроблема ҳаҩдырра ус иакалкааны исыҳәаӡом. Проблемакс иҳамаз аспортзал акәын, аспортзал араион ахадареи аҵара ахадареи рыла рыбзоураланы уигьы ҳалгаратәы ҳҟазшьа ҭагылазаашьа абас иалоуп. Ԥенџьырқәа ԥсахзар бзиоуп акоридорқәа рҿы. Убри проблемоуп, аӡынра хәыҷык иахьшәашәароуп аԥша уаунашьҭуа. Егьыс проблема ҳәа иҟоу ҳамам. Ақыҭантәи 70-ҩык алахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду, урҭ реиҳараҩык зымхынҳәӡеит. Амазас Бабиан иаб иашьагьы Ленинград деибашьуан, иаргьы иашьцәагьы 1992–93-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны рыхьчон. Сара 27 шықәса схыҵуан, Аԥсны аибашьра аналага. Ақырҭқәа Аԥсны ишақәлаз ансаҳа, ақыҭараҿы арратә гәыԥ еиҿаҳкааит. Раԥхьа ҳқыҭа ҳаҩнқәа ҳахьчон, анаҩс Гәымсҭаҟа ҳцеит. Шәара марттәи ажәылара шәалахәын, убри аӡбахә хәыҷык шәазааҭгылар ҳҭахуп. Ажьырныҳәа 4 рзы ажәылара ҳцар акәын. Сара сызлаз аерман баталион 50-ҩык рыла ишьақәгылан. Хәажәкырамза 14-15 ауха сара ақырҭқәа рхахәымга сшьапы иақәшәеит. Уи ашьҭахь агоспиталь ахь сыргеит. Уоуп аиааира амш сахьаԥылаз. Ақыҭараҿы агәыԥ еиҿкаазма? Ақыҭараҿы агәыԥ еиҿкаан, аԥхьа аибашьра аналага еиҿкааз ҳәагьы егьыҟаӡамызт. Ҳарҭ еиқәшәаз аиҩызцәа ҽааидкылан ҳаауан, ҳзааиуаз Гагра, Гагра ҳаан. Гагра центральная дорогала ҳааит, Гагра 40 шықәса ҳаан, ҳабрахь ҳанаауаз Гаграҟа. Ус, Ҷанба дыҟан, начальник еиҳабыс дҳаман. Араанӡа ҳааит, ара ҳанааи, усҟан еиҿкааны ирымаӡамызт аерманцәа аидгылара, ҳгруппа усгьы ҳадгылан, иааз ҳадгылан ауп. Ас отдельно иҟарҵеит, еиҿкааит ргруппа. Сара срышьҭит, Сулио ҳәа абра днеиуан, уаҳа естонеццәа нхоит. Естонеццәа нхо саннеи, агруппа еидаҳкылеит 27-ҩык, уа сеиҳабыс са срыман. Уаантәи ҳцон Ешыраҟа, арантәи абжаҩык ҳцон, егьырҭ абжа ааины ҳарԥсахуан уа, ҳара ҳаауан. Уара ҳаныҟаз ари аҳәаа ҳхьчон, ҩахьа ҳанааз ҩахьа иаҳхьчон. Иара уа шәаныҟаз, иаҳҳәап, шәгәалашәараҿы иаанхаз џьара хҭыск ыҟоума? 4 января ҳанасас нцоз, усҟан аерманцәа группа иҳацыр акәымзар, баталион ааӡамызт. Усҟан иаҳцәышьҭ, иаҳцәыӡқәаз рацәоуп. Аплен иргоз ишьҭа иҳарҭақәаз ыҟоуп. Сара ус ирацәоуп, усҟан аԥсуаа иҳалаз аԥсуаа рацәан. Ашьҭахь мартовское наступление ҳанцоз, уи шьҭахь аерманцәа ирацәаны иҳауан иаҳагьы. Аерманцәа абри ишьапыха ицәыӡыз уброуп, иҳацызгьы убрантәи. Иугәалашәо рацәоуп. Нас иахьа иаазқәысыз Гәымсҭа ацҳа наступление анааҵоз ҳанцоз, ҳдәықәырц ҽынланы, хәымза ҳчон разминировать ҳәа, иаҳасоуп аминақәа ҵхоз. Убра ҳахь, амҩаԥгатә хкыду инахьхьи аганала, дара рганала. Ҷыдала азыҟаҵара шәымазма? Исыцыз аӡәы афганецын, уигьы даара опыт имаӡамызт, аха афганец дырбон егьин ҳәа, уа хәыҷык ҳдырбақәон иҟаз хыҟазгьы. Иаҳдырбаз ҳцон, еизҳхон. Нас проводк иаагаз хаҳҵәон. Иладиу иоуп ҳанаҵарҵо, ҳтәыла ирҳәоит, сюрприз рҳәоит, амина ԥшьахоит, амина аҵаҵаны агьи иқәдыргылоит. Ас иузымӡакәа уҩахар иԥжәоит, ишԥжәоит. Уи штык-нож аҵаҵаны икны, нас иара хыхны разминировать ус иҟаҳҵақәароуп, иаадырқәаз ала. Усҟангьы ажәаҟа саҳан, усҟан иаҳҷкәынцәан. Ашаҟа шәхыҵуазеи иара? 20 схыҵуан. 30. Иара нас амарттәи ажәыларагьы аӡбахә шәҳәеит, убри ажәылара ашьҭахь аибашьцәа, хымԥада, убри згәы канажьыз ҟалеит. Шәгәы злашьҭышәхузеи? Гәыӷәӷәагас ишәымазеи? Абыржәы иахьатәи аус уанаҿагыло иухашҭуеит уажәы, изухашҭуеит, изқәым ауп ари, аха узаҿу Абжьы иахьа иубаз, уа ҽаҩ-сааҭк ҿыцк убон. Ас акы-акы ус, нас уалашьцылоит ус ауп изыҟало. Егьыс сара Гагра сырхәит. Гагра сырхәын, ущелье-ахь ҳаргеит уа. Ауи шԥаҟала? Уи амина ҳауарыжьт. Иҳауарыжьны сырхәит. Егьи аснаипер ҳзицәшәоз амина ҳгәыҭыс, минометла ҳаԥыржәеит. Ҳацԥыржәеит. Убри ахәра аншәоу ашьҭахь, нас. Уи амшьахь иаҳагьы злостно абрали, иаҳагьы џьара вперёд пойти. Да. Ахәра ануагьы. А шәара аиааира амш шәабаԥало? Аиааира амш ҳаҭ Аҟәа, последний Аҟәа нападение до конца са сцеит, хьынӡа до конца, хьынӡа цоз, Кодорский ущельегьы сыҟан сара, Кодорский ущелье сцан, Аргәын ҳарика уаанӡагьы уахь иҳаргеит. Ҳахьрышьҭоз зегьы ҳаангыломызт, ҳцон. Уажәы ижәбо Самвел Пашиан иҵакыра дгьыл ауп. Араҟа зеиуахк уҭаху ауҭраҭых иааӡоит, аха уажәазы имоу ахәыларҳәа ауп. Ари аҵакыра дгьыл аҿы 2-гектарк ыҟоуп. Ара 1500 шьап ахәыларҳәа еиҭаҳауп. Шьапык кьылак, кьылаки бжаки иҟоу ахы унаҭоит. Цәыббрамза 20 рзы еиҭасҳаит, мызкала ашәҭра иалагоит. Ари ажәлахкы Слава ахьӡуп. Ишәыдҵаалома, иархәома ауааԥсыра? Иабашәҭиуа? Аӡәы ачаразы игоит, нас Гагра аџьармыкьахь изгоит. Ахә 50 инаркны иҩеиуеит ахы зеиԥшроу еиԥш. Ахәыларҳәы анаҩс акырпыжәгьы ҟасҵоит, есышықәса 50 тонн соуан. Анҭ арԥхарҭақәа рҿы еиҭашәҳауеит. Уажәы анаша, аԥаҭырџьан, ацыцыҟаԥшь уҳәа ауҭраҭых ааӡаразы аиҭаҳатәқәа арԥхарҭаҿы еиҭасҳаит. 10-15 мш рышьҭахь аиҭаҳарахь сиасуеит. Ара ахәыларҳәы сзеиҭаҳан, аха уи нҵәахьеит. Ишеилышәкааз еиԥш, арантәи напҭацәы сцаӡом. Имыцхәу абӷьыцқәа амхтәуп. Ари уадаҩхоит ацхра, аха Ари шәахәаԥш, ҳҭихәаԥшца баша иаҳзыҵымхит, убри аҟынтә адас шаҵаз иҵаҳхит. Ҳҭихәаԥшцәа ԥшь-напык сымазҭгьы, иҵегь ахәыларҳәа згон, аха ҩ-напык зласымоу ала ари сызсырхот. Амҩа ҳахьынӡақәыз анаара ҳалаԥш иҵашәон амимоза ҵлақәа. Аратәи ауааԥсыра уи еизганы ирҭиуеит, иара убас ацитрус змоу рацәаҩу. Ҳара ақыҭараҿы ацитрусқәа ҳамоуп, 250 шьап ҳазгылоуп, сынтәа 800 кьыла еизаҳгеит, кьылак 40-50 мааҭ ҳәа иаҳҭиит. Ацитрусқәа рнаҩсгьы амимозагьы шәнапы алакуп. Убри ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, аус шԥадыжәуло? Амимоза аус адуларагьы ҳнапы алакуп. Сынтәа амш ахьыбзиахаз иабзоураны 80 мааҭ ҳәа иаҳҭиит. Анжелика иҳалҳәеит, амимоза ианаамҭоу иузымҭир, ма ииашамкәа аус адуулар, иблыр шалшо. Амимоза аҵа асны иҟазар, аҩны ианаауго ибылуеит. Амимоза анҿырхлак, 15-20 градус аԥхара аҟны инаугоит. Уи птырц азы хымш аҭаххоит. Анжелика илҳәеит, анхаҩцәа аарыхра аамҭа ҟалацыԥхьаӡа изларылшо ала рхы ишахәо, акы аадрыхуеит, нас ирҭиуеит. Ҳамҩахыҵит Лев Бебиа иашҭахь. Иара ақыҭараҿы ашәыр ааӡара инапы алакуп. Ари иахынтә иҳадшәылоу шәырла иҭәуп са сҟны. Феихәо уҭахума, мандарин уҭахума, алаҳа, ҩынтәуаа уҭахума, зегьы-зегьы ыҟоуп. Шаҟа шьып шәызгылеи, имаӡамзар? Амандарина 70-ҟа шьап ыҟоуп, афеихәогьы убас ауп. Алаҳа 40-ҟа шьап сымоуп. Нас убри ҳныҟәнагоит, убриоуп иаҳа ҳԥсы зку ҳәа иаадыруа, абри ашықәс зныкоуп ианҳнаҭо, нас ажәахь еиԥш ҩынтә-хынтә унаҭаӡом усгьы, усгьы. Убри ашәыр-ақәыр аныҟало аамҭа ҳазԥшуп, капеикқәак ҳнаҭо. Егьыс арахә сыман, егьи, аха уи уажә иахьа арахә збогьы сыҟам, ақәрагьы сымоуп, акы, ҩба, хԥа иҟалаз, сгәы операциа ҟасҵахьеит азыҳәа, уск иӷәӷәо сыҽнадсылан аусзура ду. Ацитрус ҳҳәозар, убри сынтәа ишәзыҭима, ишԥаҟаз ахаҭабзиара? Еихара амаӡамызт, ибзиан, аха ҳара аџьармыкьаҿы наҟ ҳаисны ҳцаны ҳаауа, сыԥшәма сарагьы уиаҟара амч ҳамам, иааидкыланы аӡәы иаҳҭоит убас, нас агәыла, азла аҷкәынцәа изҭахқәоу ыҟоуп. Аахә шԥаҟаз? Амандарина 20 мааҭ иаԥсоуп, 30, 40 рҟынӡа бара ҳа ҳҿы наҟ иузигагәышьар иҳауп, аха уахь ииасуа рзы ибзиоуп, аха аҭаҳмада изы ари еиҭаироуп инаҭозаалак, егьыс ицәыԥхасҭахоит. Ақыҭараҿы нас араҟа инходашь? Аа, аӡӷаб сыстәы Аҟәа аус луеит. Амилициаҿы аус луеит. Сабша мҽышҭа ыҟоуп, нас вот апатруль рымазар ҟалоит, егьи вот, в общем, ҩымчыбжьарыла знык шьынтә данаақәхо. Аԥхын лассы-лассы дӡәӡәаӡом, апатруль аԥсшәацәа маауа, егьи азы акәхап. Иара ақыҭараҿы проблемас ишәԥылои? Алашара шәымоума, аӡы шәымоума? Алашара, ишыжәдыруа, сааҭла иҳарҭоит. Хәык еснагь 2-3 сааҭ иандырцәо ыҟоуп. Аҽеиҭанакуеит уи лассы-лассы. Аӡы уи, нас, амоторала абрахь Алдантә аӡы абра аиааиратәи иҟаҳҵоит, убриоуп, нас уаҳа даҽак ҳамаӡам. Егьыс аҩны абри ахашәара-аҵышәараҿы аԥсуала аҵеџьгьы егьыҟаӡам, аӡыхь ҳәа егьыҟаӡам. 30 метра адгьыл кылҵәаны убрантә акы аумгозар, егьыс иҟаӡам ара ҳа ҳҿыҵәҟьа. Уи ихахәқәа ыҟоуп, нас, аӡә бзиақәа ыҟоуп, егьиуп, аха еиԥшӡам, ихыбалак иҟаӡам. Анхаҩы ҳаиҿцәажәаны ҳдәықәлеит. Амҩан ҳалаԥш иҵашәеит аҭыԥантәи автобус. Иара ахы ахьхаз ҳаиҳәеит арныҟәцаҩ. Ашкол аҟынтә исықәҵуеит 15 минуҭ 4 рахь, 18 километра сцоит, ахәыҷқәа згоит. Урҭ 15-ҩык ыҟоуп. Амҩақәа даара ицәгьоуп, иҟоуп иахьшәарҭоу аҭыԥқәагьы. Шәабацо абыржәы? Ҳара апост аҟынтәи 10 километрак. Убри 10 километрак амҩақәа зеиԥшроу жәбар, это какой-то кошмар, аурыс иҳәашьа. Амҩақәа ыҟаӡам. Вот абыржәы асы ӡыҭны, май месяц, наводнениақәа алагоит, ианалага очень опасно. Ҩыџьара, хыџьара, ԥшьыџьара ауаҩы дҭаҳахьеит. АКамаз дзақәтәаз ауаҩы дааҳәхьеит, иԥсы нхеит. Убри иԥсы нхашьас иҟалаз сыздыруам. Аӡәым, ҩыџьам иҭаҳахьеит. Абыржәы абри школьный автобус ахьцо атруба аҵоуп. Убри атрубаҿы иаанхеит абри ашәара, аколесақәа рышәара. Ақыҭараҿы ауаа ирыгу-ирыбзоу уажәы еилаҳкаауеит. Ҳиҿцәажәоит ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Виктор Кулиан. Ақыҭаҿы инхоит 2000-ҩык, 534 ӡы ыҟоуп. Гьечрыԥшь, Ԥсоу, Ԥшьоухәа, хқыҭак еидуп. Ауааԥсыра ақыҭанхамҩа рнапы алакуп. Ирааӡоит ацитрусқәа, афеихуа, араҟа иҟоуп ауасҭарҭеи ахаҳәцәатә цехи. Ақыҭараҿы проблемас ишәымеи? Ихадароу проблемас иҟоу амҩа ауп. Араион ахада амҩа каҭранла ачаԥараҿы ацхыраара шҳаиҭо ҳәа ҳаиргәыӷит. Уи анаҩс, аӡиас Ԥсоу ҳадгьыл ыҵнаӡәӡәаауеит. Уи иахҟьаны аԥхасҭа ҟалар ауеит. Уи ашьҭахьгьы Аԥсны иҟоу ахҭысқәа ҳаздырӡом, аԥсуа телехәаԥшра ҳнарбаӡом. Ақыҭараҿы аҿар рацәоума? Насгьы урҭ зҿи? Ақыҭараҿы аҿар рацәоуп, аха раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа ыҟам. Аусурҭа аҭыԥқәа рганахьала шәышԥаҟоу, ақыҭараҿы ауаҩы аус иуртә еиԥш дыҟоума? Ишәҳәеит, ацехқәа ыҟоуп, уаҟа аус руома? Ацехқәа рҿы аус зуа ыҟоуп, аха реиҳараҩык Аԥсны анҭыҵ аус руеит. Ауаҩы гәамбзиарак изцәырҵра дахадҵаалаша аҭыԥ ыҟоума? Ара иҳамоуп ФАП, афельдшер дҳамоуп, ахәшәқәа зегьы ыҟоуп. Қыҭарахь аԥсшьаҩцәа аауама, араҟа иахьаангылаша аҭыԥқәа ыҟоума, насгьы иаҳҳәап, аҭоурыхтә ргыларақәа рыла ибеиоума ари аҭыԥ? Асовет аамҭазы иҟан, аха уажәы иҟаӡам. Аҭоурыхтә ргыларақәа еиқәханы аԥсшьаҩы иибаша ҳәа иҳамаӡам. Ҳаиҿцәажәара ахыркәшамҭаз шәысзҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу Анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Ахәаԥшцәа алшара раҳҭап, рхала иалырхааит. Иҭабуп идуӡӡаны шәнапы злаку аус аҿы аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Гьечрыԥшь ақыҭаҿы. Аратәи анхаҩцәа ирыгу ирыбзоу шәҳардырит, аха уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.